Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ib lub sij hawm no ces kuv tus yawm yij thiab tus kwv thiab tus muam thiab peb luaj kuj cov teb los xaus li no lawm xwb ces tsam no ces peb yuav rov qab mus vaj mus tsev na yom. Tam sim no yog sij hawm twb yog 5 moos na yom, 5 moos thaum tsaus ntuj lawm ces peb yuav mus tsev os ib tsoom phooj ywg na yom. Tsis mus tod mus los? Mus tod tob li yom. Peb yuav mus hla dej na yom, tag kis ces peb caij nkoj tuaj tiam sis mas tag kis ces kuv tsis khoom thaij ces kuv caij kuv thaij tau thaum peb caij nkoj na yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thov txim ntau ntau rau nej cov uas caum qab saib rau kuv thiab. Tsam no ces rau qhov tias caij nkoj ces peb mas ib yam li uas mas poob nyiaj yom, mas them nyiaj rau Hmoob thiab ces tsis muaj nyiaj rau Hmoob yom, ces mus mus los los ces wb ib niam txiv wb ua daim teb nyob rau ntawm no ces yus ua neej txom txom nyem kawg nkaus li. Ces yog tias yus thiaj mus leej tuj li koj ces thiaj mus txog nraim ces yus kuj them nyiaj ntau ntau heev, uas yus ib kiab lossis ib as thiv no xwb ces yus twb them li ntawm txheej ib ob puas li ntawm ces mus kuj mus mus tsis taus thiab ces tam sim no lawv lub pas tauv los lawv kuj tso rau nqe nqe lawm ces peb yuav mus ko taw mus hauv lub pas tauv mus na yom. Es cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg nej sawv daws soj qab saib saib peb mus hauv lub pas tauv no saib peb yuav mus nyuaj li cas ua na yom. Kuv lub xov tooj no los nws tsis muaj lub uas kom ua nws tus tus na yom, muaj lub uas co co xwb los cov phauj thiab cov yawg laus, cov niam cov txiv thiab cov tij laug sawv daws nej sawv daws ua siab ntev ntev caum kuv qab thiab es nej ho hlub hlub kuv nej txhob tso kuv tseg na yom. Es kuv peb mus no mus rau hauv saib peb yuav mus hla tus dej hauv saib nws tob npaum li cas thiab ib zaug no pas tauv ho nqe li cas ua lawm no ces peb ho yuav mus hauv mus na. Cov no kuv tuaj khaws ua ntej rau, yog tuaj yog hlawv mas yog hais kuv, yog kuv mas kuv tuaj khaws ua ntej rau, yog tias tseeb kuv yuav cog mas cov no yog Hmoob cog, cov no yog Hmoob yog ib yam li uas kuv tus kwv, yog kuv tus kwv nws khaws ib puas pawg npaum no ces yuav coj los cog rau cov teb uas nws luaj daj daj tag los qhov kuv hais nej hov na. Nws luaj ua ntej rau kuv cov ces nws cov xub xub qhua ntej ces nws yuav cog ua ntej no na, yog cog qos ntoo na, yog peb hu tias qos ntoo no na yom. Ub, yog koj ntsia tias nqaim no kab tsis tshua puag nrad los yom. Qhov teb no na yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb nyob rau nram nrov noog xwb na yom, peb nyob rau teb chaws xeev Lais Tsau los yog nyob rau toj siab pem no ces kuj yog ib qho uas mus tau kev nyuaj kawg nkaus. Maj mam kwv, maj mam. Koj ib sab npab txi li koj ces faj ib pliag plam tua ko taw tej. Ub, tsis muaj kev mus thiab mas nyuaj kawg. Tam no ces tus muam thiab tus yawm yij thiab tus kwv thiab peb los mus tsev na yom. Tag kis peb ua ib tag kis no ces ua li kuv hais ne uas tam no ces peb npaj los mus tsev ntag ho yom. Cov hmab no, cov hmab no lom tau ntses ne tsoom phooj ywg na, cov hmab no cov hmab uas dawb dawb no na yom, cov hmab no hmab pom no. Ib yam li uas yus muab dej cais kom yau zog ces yus tsoo ces yus lom ntses na yom. Ua cas zoo li dej nyob ciag ntawd sub? Qhov no koj tsis muab dej puas yog? Ub, hnub ib peb tuaj dej. Ub, mam yij. Dej nqes hav los. Ua yog lawv muab dej tso kiag. Ib tsoom phooj ywg. Ub, qhov no kuv tsis tau pib zaum no kiag cov yawg. Cas nej muab peb cov nkag thiab hav khaub na nyuaj tag npaum no. Ua yog maj mam, maj mam yij, maj mam, maj mam. Ub, ntxhab tag npaum no. Tsis zom, tsis zom, tsis zom yij. Qhov no tsis zom. Ub, yog tiag, yog tiag mus nram tib xwm mus mas tej thaum nyob nram sub puas na yuav mus tsis zom na. Ha. Qhov no na yom, qhov no ntxhab ntxhab kawg nkaus li rau hauv no ces peb mam li hla no mus rau hauv no rau tus dej no rau tid. No yog tus dej pas tauv uas nyob rau nram uas puas tab kuv tau thaij rau nej hais tias tuaj nrad tuaj na yom, ces tus no yog ib tug dej ncau uas ncau nrad tuaj rau puag pem hav no lawm xwb. Ces ib pliag no kuv mus txog tom hav tau kuv mam li thaij rau yav nrad rau nej saib tias lub pas tauv no yog nws txwv nrad tuaj nws tauv nrad tuaj na yom. Ub, tsuas pum xwb ib chim yus thaij thaij na yus ntsaub ntsis hauv dej thiab. Ntshai mas ntshai lub mais poob ua yawg. Tom nej ntxhab los tsis mus tom neb os. Ne, niag ntiag tsis coob ne. Tag kis no tuaj ob tug, tag kis no neb tuaj nyab kiag tag nrho koj puas yog? Tsam no loj tso dej loj pes los pes los av koj ntsia. Yog kawg koj ntsia, cov dej twb puv na tuaj ne. Puv tuaj koj ntsia. Puas pab yog koj ntsia yog puas pab yog? Tsam no puv os. Peb mus tsuag tsuag ne yom, tsam no ces dej puv tuaj ces, dej puv tuaj ces peb yuav mus tsuag tsuag ne yom, ces ib tsam ces ho mus tsis tau thiab no ces yuav kav maj tsuag tsuag na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Neb lav twg lawm na qhov no na? Ua, tus yawm yij hla puag pem lawm ho. Tus muam thiab tus kwv peb hla ntawm no. Dab tiag tiag na, qhov no rau peb. Txoj hnab nceb no yog txoj uas kuv cab los mus ua liaj nyob rau puag pem cov liaj uas peb los saum no los ne cov phooj ywg na yom. Peb nqe ces peb nqe rau phab tim no los. Ho xws li uas qhov no rau tom no ces tam sim no lawv tab tom tauv na, qhov no yog lub pas tauv uas kuv hais nej na yom. Lub pas tauv uas nyob puag nrad tuaj ces puas tab kuv nyob saum daim teb saum no kuv tsom ces tsom rau puag tim no lawm xwb yom, ces cov no peb nqe rau phab saum no los na yom, nqe rau phab saum no los. Tau kub li tsis tau kub kuv tsis tau luag cov yawg. Tsam no ces tus muam thiab tus yij thiab peb tseem tab tom hla dej li no na, cov phooj ywg thiab cov nkauj cov muam sawv daws txhua leej txhua tus. Tuaj zaum, hla no cov ntiav cov yawg. Tuaj yom. Me naib cov luag luag me naib. Cov nkauj cov muam thiab cov tij laug sawv daws na yom, ua tsaug ntau ntau uas nej hlub kuv kawg nkaus li. Nej caum qab kuv saib kuv na yom, peb tej kev khwv noj khwv haus ces peb niaj hnub mus hla tej dej no xwb, tiam sis mas yav tag dhau los ces kuv tsis muaj maiv thaij thiab kuv tsis muaj xov tooj na yom, ces kuv thaij tsis tau rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau saib na. Ua cas nws koj tob lub suab a? Ntshai mas ntshai ib tsam xov tooj pub deeg. Cov phooj ywg sawv daws na yom, peb los puag tim no los na yom, lub ncauj ke peb los nyob puag tim no los thiab. Ces tsam no ces peb daim teb uas peb luaj nyob rau saum no. Yog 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 los. Mus nram no mus, mus mus tis mus. Txij nkaus chaw ncau, txij nkaus chaw ncau a. Ua, tob tiag tiag. Qhov no tob heev qhov no. Koj ntsia ntshiab ntshiab tab mas tob kawg. Ob, cas peb los puas dab tsi puas peb los na yij? Ua yuv, qhov no ntiav txij hauv xyov sab los. Qhov no mas ntiav tshaj plaws li na, cov phooj ywg sawv daws na. Tus kwv hla no los mus txij nkaus chaw ncau thiab, qhov pem no ntsuab ntsuab tsis tau luag. Yog tau kiag lawm lawm a yog. Cov phooj ywg thiab cov nkauj cov muam sawv daws na, yog tam no ces peb los txog ntua kiag tim ntug dej no lawm na yom, peb hla puag tim no los na, deb, kuj deb kawg kiag li thiab tiag yom. Kuv muaj ntsis tshaib tshaib plab thiab tag kis no ces kuv yeej muaj ntsis mob mob laug mob mob plab ces thiab ces kuv plab mob mob li thiab tsam no. Kuv tu lub koob thaij los tshee kawg kiag li lawm. No yog lub pas tauv uas lawv tauv na yom, puag thaum ntej uas lawv nyuam qhuav pib tau kiag tag nrho ces dej txij nkaus puag pem no lawm na yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Dej txij nkaus puag pem qhov uas puag pem no lawm na. Txij nkaus puag pem no lawm. Cov nroj no yog lawv cog thaum lub pas tauv ntawd lawv twb sim lub pas tauv ntawd uas lawv twb paub tias lub pas tauv ntawd ruaj lawm na ces lawv mam muab tso nqeg ces Hmoob mam li tuaj cog cov zaub twm no rau ntawm tus dej no xwb. Ho lub nkoj nej tab tom pom khiav khiav puag tim plawv dej tim no yog ib lub nkoj uas xa cov tsheb mus los dhau kev na yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb yuav nce txoj kev no mus rau saud, peb yuav mus caij tsheb mus tsev lauj yom, cov phooj ywg sawv daws na yom. Maj mam zaum no. Kuj nyuaj kawg kiag li thiab, peb txoj kev khwv noj khwv haus ces tag kis sawv ntxov tsees xwb yuav tau tuaj mus ua tsaus ntuj zuag xwb ces yuav tsum tau los mus tsev thiab. Rau qhov tias kuv tshuav ob tug me nyuam thiab kuv tus niam tsev nws tus me nyuam mos mos, kuv twb hais nej tias nyob nruab hlis ces nws tsis tau puv hlis ces kuv tsis tau pub nws tuaj no ces tam no ob tug ob niam tub nyob pem tsev ces kuv tuaj mus ua xwb ces yus tsis muaj yus tus niam tsev nrog yus los mas tuaj ua dab tsi los kuv kuj nyuaj nyuaj kawg kiag li thiab tiag, yus ib leeg xwb. Peb hla los puag saum no no ib tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm tsaus ntuj kiag ces ntses coob kawg kiag li na, yog lub pas tauv no na. Ntses tuaj puag pem no lawm na. Peb hla puag tim no los ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb daim teb uas hais nej nyob rau puag tim no ne ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau puag tim no lawm. Tam no ces peb mam li, tus no lawv tsis mus los? Lawv muab txhub lawm. Ua yog ib ke mus ua noj los ib ke mus thaij video thiab. Quav zog kawg li os. Xav tias tsis thaij no los yuav tsum tau thaij thiab. Cov no yog Hmoob cog, cov txiv pub luj na yom, cov txiv pub luj teb uas Hmoob cog. Cov Hmoob cog coj los muag rau uas nram tej tab laj na yom. Kuj ntau kawg kiag li thiab. Qhov no kuj ntau kawg kiag li na. Qhov cov uas nej pom no yog cov no yog cov txiv pub luj ntoo ne, yog cov txiv uas cov peb hu tias cov txiv o pob txiv qav kaws na. Ho txog ntua kiag tsheb loj lauj. Cov saib sawv daws, txog qhov uas kuv hais nej uas tag kis no peb nyob tim teb uas kuv hais nej na yom. Ntu kev no yog ntu kev uas nyob tim teb kuv thaij pub rau nej sawv daws pom na, mus pem peb tsev na. Tam no ces peb yuav mus caij peb cov tsheb puag nram no los mus tsev os.